twĩkwama maũndũnĩ meũkonia mĩatĩanĩo ĩno ya Azimio nĩ kana mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaweta kana silikalĩ nĩyaasya kĩmanza kya silingi vakuvĩ bilioni 2 kumana na maandamano ala matwaiwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ ngalĩko ya ũvĩngani ya Azimio One Kenya. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa, Gachagua nĩwenda Azimio kũekana na mĩatĩanĩo ĩĩ kwa kĩla ũkũweta kana nĩ kũtũnga ũkwati wa nthĩ ya Kenya na ĩtina, o vamwe na kũvalũkya ũtandĩthya na vala viasala mbingĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi na kũngĩ itanavingũwa kumana na mĩatĩanĩo ĩĩ ya Azimio. Angelina Muse nĩ livota witũ kuma Mombasa. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaweta kana viasala mbingĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi inavikĩa kũvingũwa nĩ kumana na wia wa maandamano aa, vala waweta kana silikalĩ nĩyavikĩĩa kwasya vakuvĩ silingi bilioni 2 na ila syĩthĩwa syakwatĩkana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Quite a number of business people in the central business district in Nairobi did not open their shops and businesses, arising from fear of looting and destruction of property, having considered what happened in Kisumu, where the Azimio people looted tents, chairs and food, and Azimio people were threatening business people not to open by threatening that they will loot their wares. As a result, this morning, because of lack of business in the CBD, the country has lost almost 2 billion shillings in terms of business. And this is money that should have been circulating in the economy. Nĩ kumana na kĩĩ vala mũnini wa mũsumbĩ wamenda Azimio kũtĩsya maandamano aa kwa kĩla ũkũweta kana ti waĩlu na nĩmakũvikĩĩa kũtũnga ũkwati wa nthĩ ya Kenya na ĩtina, na ũla wĩ ũnambĩĩa kũsyokea ta tene. We want to urge these people to consider the chaos, the mayhem, the intimidation, because what they are doing is destroying our economy. The economy had begun showing signs of recovery, and we were getting a lot of affirmation from international financial players and all other partners. But the events that are being organized by the opposition is not good for business, it's not good for the economy. O na wĩ o vo, Rigathi nĩwamwenda Raila Odinga aeke kũtũmĩa ene nthĩ naĩ kũtwaĩsya maandamano aa, aiweta kana nĩwaĩlĩte ĩthĩwa e mũsitalĩnĩ wa mbee na syana syake na mũsyĩ wake nthĩnĩ wa maandamano aa. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana silikalĩ nĩyumisye mwamũlo kwĩ Inspector General wa volisi, Japheth Koome, kũĩkĩĩthya kana vaiĩ mwene nthĩ ũnaũmĩw'a kana kũtiwa nĩ thayũ nĩ kumana na maandamano asu. But I want to assure the people of Kenya that President William Ruto has given very firm and clear instructions to the Inspector General of Police to protect life and property. And as this afternoon, the police have taken charge of the Central Business District. No life has been lost, no property has been destroyed, and those activities will continue for the remainder of the day, tomorrow, the day after, the weeks to come, the months to come. We have a responsible government in office who have a constitutional duty to protect life and property. Ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ kũleana na mĩatĩanĩo ĩĩ ya Raila Odinga, aiweta kana nthĩ ya Kenya nĩtonya kũkwata wasyo mũnene nĩ kumana na wanangĩko wa mali. So we urge the people of Kenya to ignore being incited into violence and destruction of property, because it's not good for the economy, it's not good for the country. And we want to thank those who are courageous enough to ignore threats and intimidation and to go about their businesses in an orderly manner. Ũũ woka kavindanĩ kala Rigathi avikĩte vaa kauntinĩ ya Mombasa kũvokea nganũ tani 25,000 kuma nthĩ ya Ukraine, o vamwe na mwee tani 16,000 kuma America, ungu wa walany'o wa World Food Programme, na ũla wĩ ũtethyo kwĩ nthĩ ya Kenya. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.